Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef temlilit ara d-yilin akka gar-aneɣ 4 n ssaɛa, gar la JSK akked l'USMA, dagi di Tizi Uzzu deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, rrif n Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Uzzu, d yiwen unnar issnem tura, icebḥen mačči d kra. Aṭas n yimferrǧen i yerzan, xas mačči akka am zik, mačči am ussan imezwura i yefteḥ, mais quand même llan yimferrǧen i yerzan ɣer dinna bac ad walin lmatch akini. Bɣiɣ kan ad wen-id-fkeɣ une fiche technique n lmatch akini, anwa ara d-yekkin, ur d-yettekkin ara, anwa iɣaben, l'arbitrage, et cetera. Donc, voilà. Ɛebdelḥaq Ben Cixa yextar-d ad d-iqeddem ass-akini Ḥadid, Ileboa, Ḥamidi, Koni, Muqeddem, Madani, Ben Zayed, Sar, Ɛemric, Buɛaliya, Budbuz comme capitaine, akked Berkan. Di les remplaçants, Ben Rabaḥ, Neccaṭ, Mɛemri, Cekkal, Ben Dawed, Axrib, Leḥmari, Reǧam, Bwaliya akked Watara. Ad d-nini kan belli, bien sûr, nwala yekcem-d Ɛemric deg umkan n Kanouté par rapport ar temlilit iɛeddan. Donc, d Ɛemric ara yuraren deg umkan n Kanouté, xaṭer Kanouté, paraît-il, yeblisi i les entraînements. Ma d Budbuz, bien sûr, netta yuɣal-d ur yurar ara contre Biskra, yuɣal-d en tant que capitaine, yeṭṭef amkan i yeṭṭef di Biskra, Leḥmari. Ma d Berkan yekcem-d direct, donc, deg umkan n Bwaliya. Voilà, donc, d acu i d-nwala di terbaɛt, tbeddel cwiya, tbeddel quand même, tlata yemyuraren par rapport ar terbaɛt iɛeddan, donc, ibeddel, amek i s-qqaren, le nombre, par rapport le nombre, ibeddel terbaɛt, espérons kan kullec ad iɛeddi akken iwata. Tura ad nɛeddi ɣef, bien sûr, annar d annar n Ḥusin Ayt Ḥmed, di Buxalfa i Tizi Uzzu, ɣef 5 d uzgen ara tebdu temlilit akini. Les arbitres, d wiki d-tettwalim ismawen-nsen d akini, Ɣurbal, Zerhuni, Wared Ben Slama, Gamuḥ, le quatrième officiel, i la VAR d Ben Braham akked Klixa. Timlilit, normalement, ad d-tili di La Première, mačči TV4, hein. Ur ẓriɣ ara balak ad ttkuplin TV4, mais walaɣ déjà ttheggin di tiliẓri n tmurt n Lezzayer, tmurt-nneɣ, donc di La Première, ad t-id, i s-qqaren, ad t-id rectifier dakini, donc, télévision La Première. La Première, neɣ tina ad tafem programme national. Di programme national, TV1, donc pour la télévision, télévisée, ad truḥem ar programme national, déjà bdan akka ttuqamen-tt, ttkumantin-d amek ara tɛeddi temlilit, et cetera. Donc, di La Première ara d-tili temlilit akken ma tebɣam ad tettwalim, ttwaliɣ akka tura, d tajmilt, waqila ixeddmen, ttwaliɣ di tiliẓri n tmurt n Lezzayer. Mbeɛd ad nuɣal s ttfaṣil ɣef wayagi, bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ, bien sûr, la fiche technique-agi ad tettwalim wara yuraren. Est-ce que tura la JSK ad terbeḥ neɣ xaṭi? Bien sûr, imferrǧen la JSK d ayen i ttmennin. Espérons, bien sûr, espérons ad terbeḥ. Qqimet-d yid-neɣ, mbeɛd la fiche technique-agi, ad nwali kul ma yella-d kra d ajdid, ad t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i wid i d-ikecmen yid-neɣ. Kul ma yella-d kra d ajdid, ad d-neqqim yid-s, ad t-id-nwali. Tanemmirt. Uqbel ad tebdu temlilit, d tajmilt i Bwic Naṣer, bien sûr, Bwic Naṣer, ur nessin Bwic Naṣer di la JSK. D yiwen yisem d-yufraren, bien sûr, imi yewwi-d le meilleur buteur n la JSK, lḥaqiqa, même au niveau national, yesɛa record, yewwi le soulier d'or, aṭas n leḥwayeǧ, donc d tajmilt i s-uɣalen. En même temps, atan akka tura yettɛedda-d di tiliẓri n tmurt n Lezzayer, ma tebɣam ad truḥem ad twalim di La Première. Tanemmirt. Ad nawi kan awal ɣef yiwen yilemẓi, d imeddukal-is ixedmen l'accident i tama n Rɣaya, tteddun-d bac ad ferǧen timlilit akini gar la JSK d l'USMA, xedmen l'accident anda yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen deg-sen, ɛla ḥsab ttṣawer i d-yeffɣen di internet, llan wid yeblisin, yewweḍ yiwen leɛfu Rebbi, même ula d tarbaɛt n la JSK terra-yas tajmilt, donc tɛezza tawacult-is, akka d-tettwalim dakini. Tekteb-d la JSK, c'est avec une profonde tristesse que nous avons appris le décès tragique d'un supporter fidèle de la JSK, membre d'Ultra Kabylie Boys, dans un tragique accident de la route. Son compagnon actuellement dans un état critique est dans nos pensées et nous lui souhaitons un prompt rétablissement. En ce moment difficile, toute la famille de la JSK présente ses sincères condoléances à la famille et aux proches du défunt. Nous leur assurons de notre soutien total. Nos pensées accompagnent également les blessés, en espérant qu'ils se rétablissent rapidement et complètement, que l'âme du défunt repose en paix et que ses proches trouvent la force de surmonter cette épreuve. Voilà, d awal i d-tewwi la JSK di la page Facebook-ines, imi i slan s ubaxix-agi n ubrid i d-yellan ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen di tama n Rɣaya waqila. Voilà, mbeɛd ad nvérifier plus l'information akini, imi ara d-taweḍ ɣur-neɣ, ad wen-tt-id-nawi. Donc, malheureusement, ass-akini, s leḥzen ara tebdu temlilit akini la JSK akked l'USMA. Acu kan ad d-nini diɣenni belli qqaren les supporters-nni umi qqaren les Ultra Kabylie Boys, nniqal nwan ad xedmen un tifo, finalement ur tt-xeddmen ara ɛla ǧal ayakini i d-iḍran, u diɣenni ad xedmen, waqila ad xedmen imahat dqiqa n tsusmi. Ad nwali mbeɛd ad d-netbeɛ akkit leḥwayeǧ-akini. Tura ad yebdu lmatch, gar-aneɣ kra n dqayeq ad yebdu lmatch. Ad nuɣal mbeɛd ad neqqim yid-wen. Truḥem, ilaq ad truḥem ɣer la page, amek i s-qqaren, ad truḥem ɣer tiliẓri n tmurt n Lezzayer. La Première, dinna ad d-tɛeddi temlilit akini. Il vaut mieux ad twalim dinna à l'aise, wama nekni, même ma newwi-d des images, ad d-nawi kan ciṭuḥ. Donc, tzemrem, d acu ad nettabaɛ kul ma yella iswi neɣ ad t-id-nawi, ad d-smektaɣ kan les arbitres: Ɣurbal, Zerhuni, Warad, Ben Slama, Gamuḥ, quatrième, la VAR, Ben Braham, win ara t-id-iɛiwnen deg Klixa. Donc, voilà, nekni nettawi-d akkagi, xaṭer ttṣawer n tiliẓri ttruḥun-d, c'est en direct. Bon, tineggura-agi ttenregistrent, ttɣimant ula d nutni, mais yeqwa tellement lxedma ɣur-sen, même l'archivage, c'est difficile ad d-tessaliḍ. Tandis que nekni, Kabylie News Télévision, c'est facile ad tkecmem JSK, USMA, ad d-yeffeɣ, ad yeqqim, ula d nekni ad yeqqim i les archives-nneɣ. C'est pour ça i d-nettawi akkit kul ma yili kra, ur nesɛi ara la dimension bac ad nexdem concurrence i tiliẓri n tmurt n Lezzayer, TV4 neɣ TV6, mais quand même nxeddem lmeǧhud-nneɣ ɣef wayakini bac ad d-nawi ayen nezmer. Voilà. Tanemmirt-nwen, ihi ad ken-ǧǧeɣ, mbeɛd mi ara d-yili lmatch, ma yella kra d ajdid, ad d-neqqim, ad t-id-nawi yid-wen. Tanemmirt, ar tufat. I taggara n temlilit, Tameddit, ur tettut ara ad d-nexdem live anda tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, ad d-tinim d acu twalam i temlilit di le résultat-ines, et cetera, et cetera. Tanemmirt-nwen, ar tufat.